Takareebwaga obu yafeera Gologosa, Eshagama y'ekasheesheka, N'embabazi zaawe Yesu, Tizigira bugarukiro. Nizo ziza zinze ebibi ahabw'eshagama. Ati bisi nanka ogwo ow'Isingiro yiiza, Isingiro TV yiiza bambi. Eh, munywani wangye oyebare na mafene. Nindeeba abasya bariyo nibatrendingira kimwe munonga. Hati nikiri kushanga ibanda bakaba aine omukoro gweye ogw'ekiro, nyowe nyine embaga ey'eihangwe. Twena twateesa ngu turaareyo twije nkyakare. Kwonka rwose akaba atakarokokire. Kuba nkareeba nk'abantu baingi batoora nk'oku bakamutwingi there. Hati omu kasheeshe nkaba nyine appointment Bushenyi kugyenda kumusirambura. Hati ku twahikire okwezi aha ibiri ati ninza Bushenyi ati hariyo ki? Ati ninza kusirambura. Ati naanye naanye reka tugyende bakore ki? Bansirambure. Naanye nkaba ntakasiramburaga. Hati ku twahikire Rwanda Batandika Bamperize Nikiri twamuronda etawuni yoona twamutaho piki ishatu tukamukwata yahika Masonga namubiiha tibikusaasa bikaba bitakusaasa kwonka bikuteeka aha pressure mbwenu nobu nakuba ndi aho nimbyana na Nikiri ninkoraki kwonka ninjuka oku batuteire aha musyo eizooba rimwe ngira nti rukundo ekoreki Omuyaaye bakabarabyaho omusyo yaabura. Niinamanya ngu oshutamire nk'aheeru. Takareebwaga obu yafeera Gologosa, Eshagama y'ekasheesheka. N'embabazi zaawe Yesu tizigira bugarukiro, nizo ziza zinze ebibi ahabw'eshagama yaawe yonka. Ai Yesu Taata, nitukweta nitukwebaza ahabw'eizooba nk'eri Mukama eri wabaasa kutuheereza. Eizooba nk'eri Mukama ahari mutaahi waitu Ivo Tufane ebiro ebiri ikumi by'okwa ikumi orwakataano oru. Ai Taata, nitukweta Mukama nitubuka.